borok chwngno saka je patients tabuk phano serious condition no kho. Agini simi improvement khai tongo hinwi sao. Nanani bagwi chwng oro phaijak tabuk o Jiba Voluntary Blood Bank. Chwng oro tak blood manliya, tak phirogwi tongo. Ekdom emergency blood omo wngwi tongo. Ani ahano kaisa Bengaluru thajak. Bo thamni prai 3 bosor wngkha. Hinkhe ang khanago bo accident wngwi thwikha. Hinkhe accident wngmani khai cycle dui takjakha, bai takjakha, bini loge kaisa tongo, cycle bai takjago hinwi bo sago, bwrwi bo. Cycle phaiwi bono tagwi rwphai. Khulumkha joto Tiprasa ani takhuk tei bukhuk song ani o video nai tongnai rokno. Norokni bwskango ang tini ma phaikha patient ni update rwnai hinwi. Patient joto borokno chini last video onek hamjakma yapharkha tei onek support phunukha. Omoni bagwi ang norokni bwskango tini ma phaikha patient ni update rwnai hinwi nai. Joto borokno tabuk uanajagwi tongo ba saimanna muchungo patient ni condition bahai. Hinkhe tasuk jora twi ang je sanai, ani je experience ba ang je nukmani, patient tabuk phano serious condition no kho. Miya ang akhlikni horni simi ang hospital o no ani choto bai no twlangwi ang hospital o tongwi o. Chwng miya khoroknwi hospital o no. Hinkhe miya swi jora twi chini mama kisa improve khaikha. Tabuk bo hospital emergency ward o no, ICU o ta. Hinkhe miya boni blood taisa blood sample send khaijakha. Hinkhe X-ray review najakha. Hinkhe kisa improve khaikha. Hinkhe miya consultation rok wngkha, hinkhe tei counseling rok wngkha. Hinkhe counseling wngphuru je ICU ni je HOD, head of department tongmani, borok chwngno saka je patients tabuk phano serious condition no kho. Agini simi improvement khai tongo hinwi sao. But a bisingo bini je, bini to norok sai mankha na, bini je left side je brain tongmani, oro belaino mane hit wngkha, mane bini totally brain belaino hamya khe injury wngjak. Hinkhe bini left side ni je mokol, aro bo kaisa belaino hamya khe bari chawi nai bini oro je khanga tongmani omo kisa tangkamo injury wngjak. Hinkhe chini je o shoulder, bini je o leg, left side ni shoulder, omo bo belaino derajak, hinkhe yakung bo derajak. Hinkhe a bisingo je swelling bisingo wngwi tongmani omo twisa hino, je chwng medical term bai to omono WBC hino. Omo miyaphro kisa barejak, age je report o mankha omo hwnkha khe 18,000 phaimani, miya hinkhe 19,000, mane taisa din ba din bare tongo omo. Hinkhe omo bare khangkhe chances tongo je infections wngnani bagwi. Hinkhe o infections no control khainani bagwi doctor rok belai chaitojak, borok antibiotic start khaijak tabuk jora. Hinkhe tai kaisa hinkhe patients tabuk phano out of danger himya, danger o kheno kun somoi tamo wng sai rwgya, bini BP drop wngwi mano ba barwi mano ba improve khai mano, Ishwar nakhorok, Bhagwan ni blessing tong hwnkhe bo improve wngnai, ang biswas bo hamwi phainai hinwi. Hinkhe patient tabuk phano ventilation rijak, ventilation khulok hwnkhe simi se chwng out of danger hinwi sai manai. Hinkhe tabuk phano patient ventilations no nukho, bini je vital sign tongmani, bini je all saturations, hinkhe bini je oxygens, SpO2 obo bo maintain khaina tongo, 100 no maintain khaio, BP rok bo maintain khaina tongo, like miya ang thangwi naikha bisingo habwi, hinkhe boni BP rok maintain khai tongo, 130 by 80 ni upor, kaham no maintain khai tongo. Hinkhe bono fluid o rijak tabuk. Hinkhe ang miya bono bini motor response tai bini eye movement, bini omo rok kisa naikha. Hinkhe amo bo belai active kheno respond khai tongo. Ang miya bini yak rok romwi nai hai khe khwisigwi naikha khe bo lorio. Hinkhe bini yakung rogo ang khwisigwi naikha khe bo lorio. Mane taksuk jora twi aswk serious bo hinwi manya. Sudu main problem hwnkhe bokhorogo onek khe bari nangkha bwla, mane belai no hamya khe bo nangkha, amoni bagwi bokhorogo ekdum mane chudong jata. Khe chini mama taksuk jora serious no, improvement kisa kisa khe wngwi tongo. But norok jotono saimano na, je government hospital rogo bahai khe treat khaijak patient rokno, hai diba borok kisa negligence ba kisa delay khai tongo treatment no. Hinkhe chwng bono tabuk chaitogwi tongo, private o shift khainai hinwi, private hospital o better treatment ni bagwi bono chwng shift khainai chaitogwi tongo, on process o chole tongo omo. Hinkhe a bisingo hinkhe kisa oro twist ba critical condition tongo. Mane hwnkha hwnkhe omo to kaisa MLC case ya de ba medical legal case. Hinkhe omoni bagwi kisa mane chwng aroni je CMO, hinkhe je casualty medical officer tongmani borokni bo kisa responsibility tongo. Haino to nini patient aswk serious patient no borok refer khaiya oino hospital o, borokni bo kaisa hospital protocol ba kaisa responsibility tongya diba. Hinkhe omoni bagwi chwng kisa time nawi tongkha. Hinkhe ang miya aro tai kaisa kok phai tongkha tabuk, ang nwng bwskango kisa sana muchung tongkha. Hinkhe ang miya je ICU ni HOD bai counselor rok painai ongkhar phro duijon borok confusion nangjak khana ba mane confusion wngwi mano ba tam hinai borokni kaisa irresponsibility hinwi mano omo ano atka sarengo yang phaikha hinwi omo nini patient ni oko emergency surgery khaina nang tongkha. Surgery khaina nang tongkha hinwi borok ano sao. Oro sign rwdi hinwi case file twibi hai khe ano phunukgo. Hwnkhe ang khe atkasa mane ekdom blindly ang kunu saimaliya a jorao ta. Mane bahai khe norok amtwi khe decision nakha chwngno without inform khaiyawi. Ang tabuk se counseling pai ongkhar dorok. Hwnkhe norok bahai khe decision nakha je surgery khainai hinwi. Hwnkhe ang chongwi maliya, mane ang totally deny wngwi tongkha, ani bwkha bising bising sai tongkha ta, mane omo chini patient wngwi maya. Ang tabuk se ICU ni HOD bai counseling paiwi ongkhar dorok. Kunu phan sai maliya, hinkhe ang waisa dara sono call khaigana hinwi borokno call khai saka, patient hai khe emergency oko surgery khaina nangwi tongkha, operation khaina nangwi tongkha hinwi ang borokno hai sawi tong saka ta, mane ano se doctor pressure rwi tongkha yang daiti sign rwdi hinwi. Ang bo ekdom blind, kunu khaimani mind ekdom kam se khailiya, hinkhe ani attender borok bai kok saikha, bo bisingo doctor bai thang kok salaikha, hinkhe doctor bono saka phu hai hinwi, nini, nokni patients bwrwi ya de ba, why, bini husband buko hinwi sungphu. Hinkhe chini patient se mama, bo se kaisa patients. Hinkhe chwng aro kisa confusion nangwi borokno sungkha, patient bung tamo hinwi. Patient bung hwnkha khe kaisa chini Tripura ni no, omo rok hwnkha khe ayang Ambassa phaisingni, tamjani, Sadhana Tripura hinwi sao ta. Bobo ekdom serious condition o wngwi oko hospital o phaijak, bini bo accident wngwi phaimani no miya phro ta. Hinkhe oko je mistake wngmani omo rokno borok chwngno explain khai saka, omo nokni patient se hinwi. Hinkhe tarpore hwnkha khe ang a patient sabo hinwi nai kisa jana khainani thangkha do. Hinkhe masa bwrwi no nugo, masa ani, chini sile boyosko no, chini bai ni soman hai rok boyos wngkha ta. Hinkhe bo wanajak ekdom kolomtwi sra sra khe wat sakani tola. Bo saichung no koi kwrwi saka tola wngwi tongo ta, waisa ko bill khainani thango, tarpore hinkhe sample collection khainani thango, hai khe wngwi tongkha. Boni patient hinkhe yang emergency oko OT o mane twlangnani bagwi procedure khai tongkha doctor rok ta, operation khainani bagwi. Hinkhe ang sungkha, "Bai, norok boron sa, oko nini patients ni doctor rok tugui tong bwla nono?" Hinkhe bo sao, "I, ao, ang saimano mwnai, ang khe oko ani patients no amo accident hai hai wngwi phaimani," hinwi sakha ta. Hinkhe ekdom wanajak bo. No, bini loge koi borok kwrwi, onek wanama singcha bo wanajak, hinkhe bai ano jekunu omo help nangkha khe call khaidi. ICU ni doctor rok bai bo malaikha, kok sakha, hinkhe kok rok sainai bini oko bokhorok ekdom oko tamo khe sasinai ekdom mane kwagwi kwagwi thangjak, ekdom alada wngjak yang side ni. Ang nugwi no ekdom manakha, blood ekdom excessive blood loss wngjak a somoio. Hinkhe doctor rokno borokno bono emergency OT khai, mane emergency operation khainani nangnai hinwi borok OT room o twlang thangkha. Hinkhe OT room o twlangwi swrapsani pore wngkha khe oko a bai no baire OT ni ang tola thangkha ta, taisa chwng oko chini patient ni repeat sample rwnai hinwi ang tola thangkha. Hinkhe tola thangphuru wngkha khe ang taisa nugwi rikha a chini oko bai no, hinkhe bo wanajak ekdom call call khai tongo, koi kwrwi. Bebsa norokno sanai bini loge koi kwrwi, masa attender puito kwrwi. Ang norokno koyekta bini clip namani bo phunuknai. Hai khe patient accident wngkha mo sabo? First khe chwng phungo market thangkha do, market o thangwi eko puja rilaikha, puja ripaiwi chwng Aadhaar bai rang tisana thangkha. Hingkhe ani hingkhe Google Pay kwrwi hinwi Aadhaar bai sob somoi rang tisai nao ang. Hingkhe server down sao, hingkhe sarigo phaidi. Hingkhe sarigo hingkhe bono thangwi ang sakno thangwi phaikha, phaima japhuru bo sao server down. Hingkhe khorang kotor. First ni simi. Chwng first hingkhe market thangkha phungo. Thangwi no chwng puja rok rilaikha, puja ribaiwi Aadhaar bai rang tisanani thangkha. Tisanani thangma se server down sao, server down hingkhe chwng pherogwi phaikha. Phaima se hingkhe taisa sarigo phaidi sai, sarigo taisa thangkha, taisa thangwi aphuru bo sao, server down manya hinwi sao, hingkhe phaikha hingkhe room o phaiwi ang nogo phone khlaikha ta, babuno phone khlaikha. Ang le duibar thangkha, Aadhaar bai rang tisana thangma se manya hingkhe tamo wngwi hingkhe nwng rang najak ble, rang 10,000 uthukjak hinwi sao hingkhe ang to manya no manya sakha hingkhe olo khe sakha hingkhe ani mwnaino sakha ta. Ale ani le amtwi amtwi chwng tongkha hingkhe bo thujak hingkhe bachawi hamdi thangnaina police station thangnaikha, police station thangwi first oro thangkha, thangwi paikha hingkhe abo ayango rang uthukna thangphuru hingkhe lama cross khlaikha, khlaiphuru no hothat khe phaiwi o cycle phaiwi bono tangwi riphai gari. Already no bwthakjak, gari to kono dos kwrwi, o cycle no phai tagwi riphai. Hingkhe oro kha bono sochawi private hospital o telang thangkha. Hingkhe admission khlaina se 25,000 sano. Hingkhe oro kisisa emne adha ghonta swk tongkhana aswk se 500 taka rang ma kabo aro. Hingkhe oro khe doctor rokno sawi, chini to rang kwrwi, sa chwngno sorkar hospital rohordi hingkhe borok ambulance naharwi rwi rohorkha ta oro sorkar hospital o. Hingkhe tabuk loge bo kebo kwrwi ang saichungno. Norok o je accident wngphuru miyano khe admission khaikha ta oro? Miyano hospital o. Oro khe admission oko khaikha. Norok bo oko help mana bagwi oko chini je Tripura People Foundation hinwi kaisa NGO khulokjak Bengaluru o, borokno inform khaikha ta? Inform khlaijak da, bini phone khlaima se ang tabuk airport o se ang tabuk flight kanani nai tongo, ang bini ani dono ang sahnai hinwi se tak porjonto sahorya. Borok kuno respond riya tarpore? Call rok khaijak, message rok khaijak? Call khlaijak, message khlaijak ya, aswk bo bini bo busy sao hwnkhe, ang tabuk airport o flight kana nai hinwi sao hwnkhe, bo sao ta, ani dono ang saro rohornai hinwi sao. Hwnkhe tak porjonto kuno call bo khaiya, message khaiya. Hwnkhe nwng oro saichung se tabuk? Ang saichung no, kebo kwrwi no. Tak nini patient khe borok? Ani patient khe operation chole tongo tabuk. Operation chole tongo. Koi kwrwi ta nini loge o? Kebo kwrwi. Kebo kwrwi. Hwnkhe nwng khe bo jaga no wngkha bai? Ang khe Monu Dolai. Dolai ni. Hwnkhe nini tak patient se oko surgery wngkha? Surgery. Surgery complete wngkha, wngya kho kwcharo? Wngya kho ta, wngna nai. Kwcharo wngkha. Aboni bagwi oko tak blood loss wngwi tongo ta. Excessive blood loss chole tongo, aboni bagwi blood nang hinwi doctor rok sao ta. Doctor rok sao, hwnkhe abo, khe abo nahana thamano kwrwi hwnkhe tabuk abo riya hwnkhe no thwina phano chance tongwi sao tabuk. Oh, tak emergency blood nangwi tongo. Emergency blood nangwi tongo. Hwnkhe abo doctor sao, abo 5 kilometer hakchal abo thangwi nahana nangnai sao, hwnkhe ang bo saichung kuno ang bo siya hwnkhe thangwi manliya ta ang bo. Hwnkhe borok ayangni oko help rok phano maya? Maya. NGO rokni phano help maya? Help maya. Nini patient ni condition bahai tabuk, operation rok de chole tong hinwi sakha, ang bono swngkha, tang khe bo sao operation choliya kho mwnai, ekdum excessive blood loss wngwi tongkha. Tabuk chwng baire thangwi nai, blood bank o thangwi nai, blood se twi rina nangwi tongkha. Hwnkhe ano koikha bo, chini se emergency patient, chini se kaisa ekdum serious patient, chwng chini patient no nai tongmani. A jorao ang bo, ang bai ani buphayung khoroksa, chwng maknwi no koi kwrwi. Hwnkhe ang tamo khainai, emergency bo ano request khaikha, ekdum request khai sokha, oko blood kisa twi rw phaikha di hinwi nai. Gana o no kaisa blood bank tongo do, hwnkhe ang do ani patient to kisa ICU ba kisa manage khaigana hinwi nai ang bono help khainai hinwi bono aroni je form nakha, bo doctor rok je form, writing form rwjak, oko blood, oko bank o thangwi nai amo form no phunugwi nai oko blood twi phainani bagwi. Hinkhe a patient wngkha khe A positive blood. Omo ang thangkha, prai 15-20 minute nangano hospital bai aswk kwchalo thangkha ta, bike bai ang tara hura khe thangwi nai a blood bank o sogwi kha. A blood bank o sogwi ma se aro blood ni je bini A positive blood omo stock se kwrwi. To bayap song chwng tak oro Jiba voluntary blood bank o phaijak. Boni attender koi bo kwrwi, chwng tak bini nahandi. Bini blood nanani bagwi chwng oro phaijak, tabuk o Jiba voluntary blood bank. Hwnkhe chwng oro tak blood manliya, tak phirogwi tongo, ekdom emergency blood omo wngwi tongo. Blood bini already loss wngwi tongo. Bokhorokni ta pura accident wngmani bobo, Bangalore no sabo jani bono khudai rikha na. Tabuk chwng taisa Victoria Hospital o thangwi tongo, chwng ekdom helpless. Tabuk chwng haino hai hospital bisingo thangwi tongo, blood manliya. Omo Isor kaisa sai mansinai tamo wngnai. Chwng tabuk thangwi tongo bisingo. Hwnkhe ang uanakha tamo khainai hinwi ang phone khaikha doctor rokno, a hospital ni doctor rokno haino hai taisa phone khaikha. Phone khaimani pore hwnkhe borok sao, aro kwrwi hwnkhe tai kaisa oino jaga ma thanai hinwi, tai kaisa oino jaga thangnai, ma thangnai hinwi sakha, hwnkhe aphuru khe 6ta bajio. Hinkhe ang sakha borokno, "Sir, chini bo abo ani patient ni, abo ani patient attender ya, abo ani patient ya, chwng tai kaisa patient chini ICU nijeni chini patient se tongo, ekdom emergency," hinwi sakha ta. Chini oko patient no visiting rok khaipai akorwi ang tola taisa kharwi thangkha. Hinkhe ang swngwi kha, "Bai, oko blood mankha de? Khe kunu bo bebosta wngkha de?" Hinma se, "Mwnai, sabo thangnai, ang saichung oro ang kunu pal se maliya," hinwi bo kabwi tongkha. Hinkhe turi turi form turi ang no thang rw phai sinani hinwi ang bini aroni oko kaisa blood sample ni cost phaio 1350 hai. Hinkhe ang bini aroni prai 3000 hai rang twlang thangkha. Koita nang blood hinwi sakha. Hinkhe a je ang tak thangnai hinmani omo wngkha hwnkhe prai 1 hour chalu. Chongwi naidi, busuk situation, bumtai situation. Hinkhe 1 hour hai nango aro thangnai hwnkha hwnkhe je location naimani tamo Joynagar o. Joynagar chali thang kisa amo. Hinkhe 1 hour hai nango. Hinkhe aro thangkha hwnkhe simi se chwng sudu aro bo sudu kaisa no stock tong hin sao, mane 1 liter kaisa no stock tong hin sao. Hinkhe ang jephano wng sitini ang bike start khainai tara hura thangkha. A blood bank o sogwi nai ang swngkha, "Sir, chwng emergency blood nangwi tongkha," hinkhe borok chwngno sao, "Nokna aro khwnamani kaisa packet manna hinmani, amo kaisa phano hor sidi," hinwi ang bono borokno request kha, hinkhe borok sao, "Kaisa ya chwng kainwi rwi mano," hinwi sao, hinkhe kao, hinkhe chasukmani kok se, but phiya time nangnai hinwi sao, like prai 1 ghonta hai nang, hinkhe ang uanajak ekdum changya ani bo patience koi kwrwi attender, hinkhe yang ang bo ani yang uanajak, hinkhe ang uanakha ekdum, 1 hour kisa daiti khaidi, naising manano, 1 hour rok hwnkha hwnkhe kisa serious wng thanai, but daiti khaidi hinwi borok bo daiti daiti khainai, prai 30 minute ni bisingo borok ano oko duita packet blood rikha. Thank you so much, sir. But the last option to come to your blood bank, we finally got it. Thank you so much, sir. Thank you. Thank you. To my friends. Thank you, man. A positive blood hinkhe ang tara hor aroni bike start khainai taisa hospital o phainai borokno hand over khaikha. A je blood nangwi tongmani a bai no omo help khaijago. A bisingo bobo kaisa chini Tiprasa ko nango ta. Hinkhe bo sai naidi, chongwi naidi, bo horni hoite phung jora, je somoi accident wngkha, a somoi no bo inform khaijak pho, but koi phaiya, ang nukmani to koi nukya bini bwskango, bini gana gini koi borok no nukya, bo saichung hai bagwi no ano help san na bwle. Hinkhe a somoio bini gana gini koi borok nukya, bo sao, ang already inform khaijak Tripura People Foundation ni borok rokno, da Dinesh sao borok rohornai hwnmani takchu jora se sokpaiya kho. Hinkhe bo saichung uanajak, bo kaisa bwrwi borok, naidi kaisa bwrwi borok, bumtai situation wngkha na bini a somoio. Bo ano sao koi phaiya kho, taksuk jora koi bono loge rw phaiya kho hinwi sao ta. Hinkhe tini phungo ani koyekta brothers no ang miya horo rohorjak, chini patient no nainai hinwi. Hinkhe tini phungo khobor mankha ta, a je miya surgery wngnai, operation wngnai borok tini tai kwrwi kha hinwi sao. Belai uanama singcha kok. Chini se amtwi khe borok gotona wngwi thangkha. A bisingo tai masa amtwi hai chini takhukjwk miya phro Bangalore o jotono chwng Bangalore o phaio do, kamni bagwi chwng jotono chukya, chini Tripura o kunu samung kwrwi. Bangalore jotono chwng phainai oro kam khaio nijeni bohok thaisani bagwi, nijeni poribarni bagwi. Miya phro lakma cholongkha chini takhukjwkma masa. Lamao cycle bai thutaijak pho. Tam sanani ani bukhuk kunu word phailiya. Ani ahno kaisa Bengaluru thajak. Bo thamni prai 3 bosor wngkha. Hinkhe ang khanago bo accident wngwi thwikha. Hinkhe accident wngmani khai cycle dui takjakha, bai takjakha, bini loge kaisa tongo, cycle bai takjago hinwi bo sago, bwrwi bobo, bini aphak. Bo ano sakono horni 12ta somoi yakhe o accident wngkha, hinkhe bono tabok ang hospital o telai tongo. Akhai do hospital o telai naigera hinwi ang bono hinkha. Hinkhe hospital o thamani pore khai CT scan khaikha. CT scan khaioi bo CT scan khaima rok ano holkha. Holkha hinkhe CT scan khaimani pore de prai 12 ghonta rok wngkha hinkhe. Bo aro sakon kha borok lai bachi gala. Hinkhe CT scan khaimani report de khe bokhorok phathaijak, thwi phaijak. Hinkhe ai hinwi sago. Hai sakha hinkhe ang bono wait khaikha naising tongkha onek somoi. Erpor khe 12 ghonta ni bising khai bo ano sago thwikha. Borok lai thwikha, bachi liya, ai hinwi sakono. Hinkhe tabok o kwthwino tonani bagwi kuno bebostha kwrwi. Karon wngkha chaya, poribarni wngkha se bo Bengaluru o kam khaina thangmani. Hinkhe bono tak tama khai lakhonnai. O lakhonnani bagwi media ni through tei phung, media ni hoite khai takhuk bukhuk bongsa dirokno sai saijok dijanani bagwi ang tini media no ma ringjajamani. Bono nogo lakhonwi doi makhang dolo sa naiwi sukung mano hinwi. Sadona ani hano kali. Bo bini para khai boro? Bini para khai irono 11 para DU reserve. Hinkhe ang tongmani khe hindi munugo. Oro bo dara godoi tongo, ma bo kwrwi, pa bo kwrwi. Hinkhe bo chala bo laiya kho. Boro dara godoi tongo. Bo thamani koi bosor wngno? 3 bosor.